Proyek lah abih lah. Taragak lo karajo batukang lah. Anak buah lah mintak-mintak karajo lah. Proyek nan di Padang lah hampia sudah hotel. Katiak lah. Yang di Koto Alam, kandang ayam sudah. Nak juo sudah lah. Urang libur lo dek corona ko. Ndak ado lo masuak karajo. Bilo lah ka lai proyek ko. Yo, kawan. Yo. Deh, manga mano-mano mah ko? Tak ado doh ko, urang paniang. Proyek lah hampia banyak yang hampia sudah, tapi ndak ado karajo baru tibo. Payah kalau itu ya. Yo. Bah, ndak sekolah ni lah. Awak lah tamat, kawan, ndak tahu kawan ndak. Urang corona, cok libur corona. Awak tamat ni. Dulu di tamat namanya bosan caliak sekolah. Awak rajin bana hari Minggu sekolah je baru. Nah, rajin bana. Awak yo kabek rumah tapi sia yang ka jadi itu. Awak bisa, kawan? Bisa. Awak karajo tukang kan hotel-hotel banyak awak bek. Anggota awak lai lo ka karajo-karajo model. Bisa. Awak rumah lo cana dikabuek eh. Balenggek. Eh. Awak sederhana rumah lo. Dikali tanah nak di bawah no tu eh. Bawah no hotel. Hotel. Tu tingki ateh, ha, rumah. Siko kolam baranang, ha, siko kebun binatang, wah. Di ateh no itu. Musala. Musala. Ha. Gadang proyek nak? Iyo. Bara anggaran, bara? 2,5 M. It's the motherfucking D-O-double G. 2,5 M? Bisa Apak bayangan tu. Apak bisa bana tu. Jan urang lain nak. Bisa, bisa. Bisa. Iyo. Bagian anggota bisa, bisa tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Bilo mulai? Bilo survei ka balakang? Kini bisa aja. Bilo? Bilo bisa, Pak? Oh, ndak kini lah. Di balakang situ kan? Iyo. Alah, alah, masuak, masuak, kan? Ah, iko tanahnyo, Pak. Siko? Oh, iyo, iyo, iyo. Iko. Lai laweh, Pak? Laweh ko 10 hektar mungkin. Oh, iyo. Panjang mungkin, nah. Iko tu eh. Ado batang cubadak sinan, nah. Itu usah diawe-awe nak. Itu punyo awak tu. Iyo, iyo. Ko banda hotel. Ko banda apo ko? Jadi lah, bia awak kecek anggota awak karajo, mulai bisuak. Pak, iko yang awak kecekan tu ah. Wah, proyek yang awak buek tu. Ko lokasinyo ah. Oh, iko. Iko tu, pas mambuek tu kan, kecek awak tu kan, kecek urang nyuruah tadi tu, di bawah tanah hotel. Di bawah tanah hotel. Iyo. Musala di ateh, kolam renang tapi. Kebun binatang tapi. Udah tu. Ko konsepnyo ko. Laki atuknyo ko agak batinggi saketek, sasenti. Sasenti. Ko anggota ko? Iyo, anggota ko. Anggota. Ko suah tolongnyo ko deh. Gampang tu. Ko kan proyeknyo ko kiro-kiro 5 juta. 5 juta? Iyo. Bisa dah nak tibahan tu? Iyo, kalau kurang transfer se. Bisa kan? Duo puluah lah. Awak lai lo, gambar lokasi di rumah. Bisa dah. Ko gambar kiro-kiro nah. Tu cino bara bulan kiro-kiro bisa? 2 hari siap. Nah, 2 hari siap ko? Siap. Pasti siap ko? Pasti kalau jawab. Yakin ko, Pak pasti bisa. Awak mandor. Iyo, pasti. Nah, ko salasai lo ko. Ko gambar kiro-kiro. Balenggek rumah ko. Ko model. Ko di ateh tanah ko yo? Di ateh tanah. Ba kiro-kiro. Lai mampu, lai mampu. Ah, tu. Nak apak tinggaan tu? Eh, tambah-tambah, tambah-tambah saketek kai. Ado nan lain dah, Pak. Lah pas tu, Pak. Boleh ah. Tu cak lai, kalian kan tanah lah Apak bagian tadi lah, alun tunjuak lah. Tanah tu ah, sapetak punyo. Tu cek lah dakek kandang ayam tu, jan sampai labiah itu punyo awak. Paso badak nan tapi tu lah. Pas-pasan bana tu, jan sampai labiah. Aman. Tu banda-banda tapi itiak-itiak mandi ko, ha. Tu jan labiah. Itu batehnyo tu. Urang nan punyo tanah ko heboh. Aman tu, Pak. Bisa Pak tingga ko? Ah, bisa. Atur sajo dulu jo ando deh. Aman tu. Ha. Apo iyo dapat leh? Yo, baliak lah. Yo. Tolong mati dulu. Awak bersih-bersih. Apo yo? Nah. Bagati. Ha. Merdeko rumahnyo keceknyo. Yo. Ha. Rumahnyo di ateh tanah. Di bawah tadi? Di bawah musala. Hotel. Hotel. Hotel di bawah nak. Tu sampiang, sampiang ko? Oh, kolam renang itiak. Renang itiak dia. Yo. Di ateh musala. Di bawah hotel. Ha. Sampiang tampek urang mabuih kolak. Ha, tu ah. Lah, awak buek lah. Nan jadi di tangah tu rumah. Jadi di tangah rumah. Bateh-bateh lah itulah. Ha. Bateh, bateh di ma tadi? Bateh. Buek sajo tangah. Buek sajo tangah lah. Bah, langsuang. Langsuang. Apolah? Imbau lah rekan-rekan lain tu. Tak usah lah imbau rekan-rekan lain. Baduo tu lah, Bang. Woi. Ah, yang dulu yang awak ka mulai yang ko? Ndak. Itu deh, Pak. Ini kan Pak mandor. Ha. Samak barasiahan tampek awak mambangun ko kan. Barasiahan samak dulu. Atau? Yo, barasiahan samak pakai tangan. Yo, buliah rapi. Buliah rapi, yo kan, tampek awak mambangun itu. Wak cek salian, Pak. Yo. Ayo dakek tu, Pak. Sabalah tu. Sabalah tu, Pak. Ado iyo sinan, sabalah. Aden mandornyo, aden lo nan karajo. Hah? Iyo sinan tibo, Pak. Hah? Salah tu, Pak. Pak. Barasiah sadonyo liak. Atau iko. Kamari buangan atau anak. Eh, lemak, Pak. Kanai, Mak Boy. Wah. Ha. Apak macam mangicik, yo japuik lah, lek, sinan, Pak. Mangicik je, Pak. Iyo, yo. Bilo ka sudah, bilo ka sudah, leh. Wah, karajo elok, di. Eh, Pak. Wah, iko, ah, namuah ko. Ngukur. Ngukur siku, Pak. Cubo, Pak, ni luruih. Ah, luruih lah. Iko, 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 iko lu. Lapas. Lah. Oi, di iko lu pakai lah. Pakai ko lu. Dah batua muko yo. Alah, alah, alah. Jadi kemari karyawan. Ah, lah siap karajo kan? Sahari. Sahari dak di, 2 hari tu. Putuih lo lah. Pas, pas. Au. Ba, Pak Mandor. Pak. Karajo proyek Pak tu lah siap? Alah. Lah siap, ah. Ko ka buek? Iyo. Iyo. Malu, Pak, malu, Pak, mode ko, ah. Ndak mode ko rumah capak tu. Tapi sasuai gambar, gadang nyo pun ado gambarnyo. Ma bisa tingga urang ko. Ba caronyo, Pak. Mau ko, Pak, ba caronyo, Pak. Iko. Ko rancak bana malah ko. Iko yang awak iyo, eh. Iyo, lawak suruah je ko, Pak. Lawak suruah karajo je, Pak. Iyo, ko yang awak iyo ko. Lawak suruah je ko. Cok kandang itiak rancak ko. Itiak baranak lah. Ah, iyo, lawak suruah lah. Lah aman urang. Iyo, iyo. Aman. Bagarah nyo. Memang mode tu Pak suruah tadi, eh. Memang mode tu Pak suruah tadi, Pak bagarah je. Yo.